Nam txiv kwv tij neej tsaa cov mov hab rau suav dlawg, muaj ib zaj tau has le nuav has txug nam txuj kev hlub. Nwg has le nuav has tas, kuv nam muaj tuab saab qhov muag xwb, kuv ntxub nwg, nwg ua rau kuv txaj muag. Nwg yog ib tug kws ua zaub ua mov nyob rua huv tsev kawm ntawv. Muaj ib hnub peb tawm moog ua si, kuv nam lug has noj qab nyob zoo rau kuv, kuv txaj muag kawg le. Yog ua le caag nwg tseem lug tshwm nuav hab? Kuv ua txuj tsi paub nwg, kuv ntu nwg hab dlha moog rau lwm qhov lawm. Hnub tom qaab kuv ib tug phooj ywg lug has rau kuv has tas, ua caag koj nam muaj ib saab qhov muag xwb hab yam ua rau kuv ntxub nwg heev tshaj qhov qub nuav ntxiv. Kuv xaav muab nwg log kag. Ua le caag nwg tseem tsi pluj ntshis ntawm kuv lub qhov muag moog? Kuv ca le moog cuag kuv nam hab has rua nwg has tas, koj xaav ua kuas luas luag kuv xwb los? Yog ua le caag koj tsi tuag kag moog? Kuv nam nyob tuaj ywv tsi teb kuv. Kuv hab tub tsi xaav txug tej lug kws kuv tshev nwg ntawd hab, rau qhov kuv chim heev, kuv yeej tsi xaav has tas yuav ua rau kuv nam tu sab le. Kuv xaav tawm huv tsev hab tsi xaav nrug kuv nam nyob lawm. Kuv txhaj rau sab kawm ntawv hab thaus kawg kuv tau moog kawm rua txawv teb chaws. Tom qaab ntawd kuv yuav quas puj, kuv yuav tsev hab muaj me tub me nyuam. Kuv txaus sab hab zoo sab rua tej kws kuv muaj. Tab sis muaj ib hnub kuv nam tau tuaj saib kuv, nwg tsi tau ntsib kuv tau ntau lub xyoo lawm hab ho tsuas tsi tau pum dlua nwg cov xeeb ntxwv hab. Thaus nwg sawv saab nrau khob qhov rooj, kuv cov me nyuam moog qheb qhov rooj hab puab luag zum zawg. Kuv ca le qw nrov nrov has tas, caag kuv tsi tau caw koj tuaj saib kuv, ua caag koj tshwm ko? Kuv ca le tshev nwg taab meeg hab has rua nwg has tas, ua le caag koj tseem tuaj tshwm nuav ua rau kuv cov me nyuam ntshai koj ua luaj? Koj ca le tsiv tawm taam sim no moog. Leej nam teb tuaj ywv has tas, o, thov txim, tej zag kuv tuaj tau yuam kev tsev lawm xwb. Ces leej nam txawm ca le rov qaab tuaj ywv lawm. Muaj ib hnub lub tsev kawm ntawv kws kuv kawm yaav dlhau lug tau sau ntawv tuaj nrhav cov tub ntxhais kawm ntawv yaav dlhau lug, kuas moog sis ntsib ib zag ua ke. Kuv dlaag kuv quas puj has tas kuv moog ua dlej num rua lwm qhov lawm, ces kuv txawm moog koom lub rooj sis ntsib ntawd. Tom qaab peb rooj sis ntsib taag, kuv ua txuj moog saib lub nyuam tsev kws kuv nam ib nyob. Thaus kuv moog txug ntawd muaj ib tug txiv neej txhaj has rua kuv has tas, tug quas puj nuav tub taag sim neej lawm los kuv tub tsi paub ib lub kua muag hlo le. Nwg txhaj le cev tau ib daim ntawv rua kuv. Kuv muab qheb hab tsaab ntawv ntawd has le nuav has tas, tug tub kws kuv hlub, kuv xaav txug koj txhua lub sij hawm. Thov txim ntau kws kuv tuaj txug ntawm koj tsev hab ua rau koj cov me nyuam ntshai. Kuv zoo sab heev kws hnov has tas koj yuav tuaj rua huv tsev kawm ntawv lub rooj sis ntsib nuav, tab sis ntshai kuv yuav sawv tsi taug saum kuv txaaj tuaj pum koj ib plag. Kuv thov txim kws kuv ua rau koj txaj muag thaus kws koj luj hlub tuaj lawm. Kuas koj paub has tas thaus koj tseem yau tsheb sis tsoo es ua rau koj ib saab qhov muag pawv lawm. Kuv kws yog koj nam tsi xaav cas koj luj hlub tuaj tshuav ib saab qhov muag xwb. Kuv txhaj le muab kuv ib saab qhov muag rau koj. Kuv zoo sab heev kws kuv tug me tub rov qaab pum kev vim kuv saab qhov muag ntawm koj. Kuv hlub koj taag kuv lub sab lub ntsws. Sau npe, koj nam. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa cov mov hab tsuas suav dlawg, nuav yog nam txuj kev hlub. Yog koj tsi tau has rau koj nam has tas kuv hlub koj na, lossis thov koj zaam txim rau kuv, thov kuas koj sawv tsees moog puag koj nam lub sij hawm nuav. Txawm yog koj nam zoo le tug lab los yog koj le nplooj sab, txawm yog koj nam zoo le tug tshwv los yog koj ib nplooj ntsws, nub nuav tig rov qaab lug hlub koj nam nawb mog.